Guys, ayo kita selamatin balerina Cappuccina dari cappuccino assassino yang berubah jadi es. Caranya kita dikasih tali gini guys. Kita tutupin pakai tali. Pasti dia nggak bisa lewat. Loh, ternyata lewat belakang guys. Coba bantu dengan like dan subscribe supaya kita bisa nyelamatin balerina Cappuccino. Mungkin talinya ditaruh di sini guys. Tutupin dulu belakangnya. Kemudian kita bentuk segitiga gitu. Wah, berhasil guys.